Suang-songoni nang lasmi roha, songgot tu ngolutan. Si pada ju rohata, alanya kana masa, alai laos ditik kina asing, mekel hita binaen ni lasmi roha. Jangan dong, HP na hoti tanoon, atong hamu akadongan, na masal kuat doa ka taon, marsore doa ka na masa, alay na hodo ang gohatan itu hata. Asa morota matupa sa dario parminggota, paningotan, dia kadongata na ujungolo marujungolo. Dada na pasiga-siga pulung, pariga-riga pulung ni gaul. Dada na pasigat-sigat hinadungun, parukar-rukar hinadamur. Na paingotong hita doi di baga-baga ni Tuhan Yesus namaddo. Ida ma, saya narung anakku doamu, rasi rasa roh ajal ni asia ganon. Marek ni mahigatan 540 saya dapat. Dogornya nana Tuhan Yesus Kristus. Dogor ni dordi porbadia nama no palangi doh tanom. Di pasar rumah mena tugan tordi tabe. Amin rapita madok marhite tang yang tai. Amin Yesus Tuhan kami, kami Yesus, dia kami doa disalut dari Yesus. Saya siap kami saya kabul kami. Amin. Tapuji Tuhata siap buku ede nomor 11. Ahama ede honoku.
songot duhu do nasa daging songon bunga ni duhu tido salhut hasanga ponna nunga malos duhu di jalama urus bunga-bungana alai namian rodi salileng nilileng na iya hata ni Tuhani ido hata nahu baritahot Tuhamu maratangiang mahita ale Tuhan Yehova Tuhan yang kana mangolu dohot aka namate marpungu dohami di ariong marningot aka dohan nami naung jumolo mate tong dihamulete rohanami do sude asi dohot dengan nibasan tuna sida wujudi ngoluna jalan nama kirim do rohanami dihamuluan salileng nilelengna dong paeyong hami sogot diari hageyon na balgay khobarat tuhatam nuay pe ale Tuhan ajari mahami asa tong ingot pasahat tong ngolunami tuho jalamalungut tu sampulon nitoti nami di surga habang sami amin dinongani Tuhan di mata may itaw saluna amin haleluya haleluya haleluya. Hatani ribata songot sikat ni patik di minggu to sadarion ima natar surat di buku Rom bidu 12 ayat 12 songonon ma hatan marlas ni rohama hamu makirim marbenget ni rohama dihapor suhon jugulhon hamu ma tangiang kujaha solak nari marlas ni rohama hamu makirim marbenget ni rohama dihapor suhon jugulhon hamu ma tangiang iro sahak na tong rak manginugo mahita martangiang tudupan ni debata amin. Pujian kor sian PMB dohot remaja.